Ajde, ubi me. Ubijec na deca. Ajde, gadu. Тебе последен ќе те убијам, Мил. Сите ќе ги погребам пред твои очи, а потоа ќе те убијам. Otvori vrata! Otvori vrata! Otvori vrata! Pušti! Pušti me! Stani be, zastani! Pušti me! Pušti me! Pati go, odnesi go! Pušti! Pušti me! Iznesi go! Pušti me, be! Pušti me, Iznesi be! go! Pušti me! Ajde! Pušti me! A, pušti me! Slušaš me, pušti me!